Gede dong. Bapak nggak usah gede. Mari Pak. Oke, kita akan memperbaiki ya mesin air, mesin cuci pintu 2. Airnya tidak keluar sama sekali pada pembuangan ya. Tidak keluar sama sekali pada pembuangan, padahal itu sudah dibuka pada pembuangannya ya, diputar. Ya, duit logam ya, duit logam Rp1.000 menghalang pada pembuangan air ya. Kita akan mengambilnya ya, mengambil pada bagian uangnya itu. Nanti kita bisa kita kembalikan, kita pasang. Oke, penyakitnya sudah
banyu dhisik. Lah iki apa tujuane?
aja orang gue tongkat niat mereka ada itu aku senengnya pikir kan pintu satu kan paling rayu. Normal muternya kok. Gun air tok tunggu tok. Didolan online apa ya, Mas? Didolan online apa ya? Mas Ari online. Produk apa, Mas? Ambil. Oh, mebel. Coba dicoba. Iya. Oke, tugas kita sudah selesai ya. Kita kembali ke rumah ya. Untuk rekan-rekan ya yang sudah mengikuti video-video kami, dan jangan lupa untuk mensubscribe ya, atau mengklik lonceng biar dapat mengikuti video-video kami yang terbaru, trik-trik cara nyerpis alat-alat rumah tangga dan lain-lain ya. Dan terima kasih untuk rekan-rekan ya yang sudah mengikuti video kami.
dan jangan lupa untuk mengklik lonceng ya, biar dapat berlangganan, dapat mengetahui video-video terbaru kami ya. Oke ya, dan sampai di sini dulu untuk videonya. Nanti kita lanjutkan untuk video-video updatean terbarunya ya. Terima kasih.